Nüüd, kui meil on andmebaasi skeem tehtud koodis, ehk meie entity'd on kirjeldatud, meil on domeeni disain tehtud, see on kõik tore. Me oleme kõik oma relatsioonid ära kirjeldanud, kõik selle DB-seti kirja pannud DB konteksti, siis nüüd tahaks äkitselt päriselt midagi andmebaasiga peale hakata. Ehk kuidas siis meie koodis ära kirjeldatud andmebaas päriselt siis päris andmebaasi mootorini jõuaks ja SQL sellest midagi teeks. Ja kuidas me siis muudatusi seal teeme, ehk aja jooksul siis midagi toimub. Ja läbi aja jooksul siis meil on vaja teha muudatusi ja kindlasti me ei saa ju hakata nullist peale, ehk me ei saa lihtsalt oma andmebaasi ära kustutada koos kõigi kliendi andmetega ja siis lihtsalt ütelda, et hurraa, meil oli vaja nüüd üks väli kuhugi juurde panna ja nüüd nagu kõik prügi hästi. Nii see asi ei lähe, ehk siis Entity Framework Core'il on siis selline kontseptsioon, mille nimi on migrations, ehk siis migratsioonid, mille abil siis neid asju kontrollida, neid tegevusi, kuidas andmebaas uuendada, kuidas andmebaasi üldse luua alguses ja kõik muu taoline. Ja meil on siis terve hulk command line, käsuri ja tööriistu selle jaoks ja ka APIs, ehk siis Entity Frameworki koodi poole peal asjad siis, kuidas seda koodis kontrollida. Sest algselt on nagu mugav seda või sirgjooneline seda käsurea pealt teha kõike, aga päriselt meil ju enamuses andmebaasi üle juurdepääsu ei ole. Andmebaas on kliendi oma. Meie lihtsalt saame teha mingisuguse update'i oma rakendusele, selle kuhugi siis turgu välja panna või kuidagi kliendile saata või klient tõmbab selle kuskilt alla. Või on meil mingisugune CI/CD pipeline, mis seda kõike kuhugi deployb. Ja päriselt ju me ise andmebaasile kallale tavaliselt otse ei pääse, kui pääsete on midagi tegelikult võib-olla nagu halvasti selles ettevõttes. Production andmebaasile ei tohiks niisama juurde pääseda ja tänu sellele peab siis kõik toimima kuskilt koodi kaudu. Ehk mis need sammud siis on, ehk kõigepealt me peame siis selle migratsiooni looma, ehk me siis genereerime koodi mingisuguse selle jaoks definitsioonid, kuidas me tahame, et meie andmebaasiga midagi juhtuks. Kui rakendus käima läheb või kui siis seda käsurida kasutada, siis tuleb lõpuks seda andmebaasi uuendada, ehk siis neid migratsioone, mis me oleme loonud, tuleb päriselt rakendada. Nende migratsioonide üle tuleb pidada järjekorda, sest meie muidugi kirjutame edasi ja teeme uusi migratsioone oma andmebaasile või oma mudelile, ütleme siis koodi mõistes. Aga klient vahepeal võib mitu versiooni vahele jätta, ehk meie siis migratsioonid ei tohi katki minna, kui need nagu üksteise järgi kiiresti hakata sinna peale laskma. Sageli on vaja seda migratsioonikoodi meil parandada või midagi ümber teha, ehk me tahame näiteks kuidagi andmeid selle käigus modifitseerida. Siis on vahest meil vaja ka migratsioonist lahti saada, koodi mõistes lahti saada, ehk me oleme teinud vale asja, tahame selle ära kustutada. Vahest on meil vaja juba siis ka peale pandud migratsioon, mis on tõesti juba andmeid muutud, see tagasi võtta, ehk ka seda on vaja vahest teha. Vahest on vaja genereerida SQL nendest migratsioonidest, ehk mitte lasta seda süsteemil automaatselt teha, vaid siis kontrollida, mis SQL siis päriselt täpselt tekib ja kas see on ikkagi see, mis meil vaja on. Ja lõpuks aegalt on siis vaja kõike seda koodist käivitada, ehk kõike seda siis on vaja kontrollida. Tooling juba peaks tal olemas olema, kõik mis selleks vaja on, ehk siis enne kõike siis .NET Tool Install või Update Global ja .NET EF, ehk siis Entity Frameworki tooling. Ühtlasi võite siit kõike kontrollida, mis teil juba olemas on. Uue migratsiooni lisamine, see käib siis käsurealt, seda koodist üldse nagu me ei tee, ehk selleks, et uus migratsioon tekiks, .NET EF migrations add ja siis migratsiooni nimi. Nimi on siin täiesti suvaline, kirjutage mis tahate siia, ta kleebib sellele ette siis sellise timestampi, ehk siis mis iganes kuupäevadest asjadest kokku kirjutatud asja aastast on ju, mis siis paneb sellele päriselt nime. Ja kui teil on, mis meil tavaliselt alati on, ehk me oleme oma kihti hakanud kirjutama ja tõstnud andmebaasi eraldi projekti, tavaliselt mingisuguse nimega tal või tal.app.ef või mis iganes järjekorras see on, siis tuleb siin näidata, kus siis meie DB kontekst asub millises projektis. Ja sageli kas tuleb näidata, kus siis see startup project on, ehk millest meie rakendust peale hakkab, sest süsteem peab aru saama, kuidas ja millist andmebaasi mootorit me täpselt kasutame, ehk ta peab nägema seda dependency injection engine'it. Ja kui meil need andmebaasi konteksti on mitu, mida ka võib vahest teoorias siis juhtuda, eriti kui me hakkame suuremat rakendust kirjutama, siis ka mis andmebaasi konteksti me parasjagu tahame kasutada.
selle peale meile tehakse siis 2 faili, initial great, selle nimega, mis siit tuleb, ja siis sama nimega .designer.cs. Seda teist faili me nagu ei puuduta ja initial great, ehk siis see lihtsama nimega fail, kus ei ole see disainerit vahel, see on siis see, kus on siis meie jaoks 2 põhilist meetodit, up ja down. Ehk siis seal me saame siis minna lugema, kuidas siis andmebaasi püsti pannakse, kuidas seda migratsiooni peale pannakse ja vajadusel, kuidas migratsiooni maha võetakse ja see on vahele saab siis oma koodi kirjutada. Ja lõpuks on siis veel my context model snapshot nimeline fail, kus siis on kirjas see, milline teie andmebaas parasjagu hetkel peaks välja nägema. Ehk kui te tahate migratsioonist lahti saada, midagi oleks valesti, siis ei tohi lihtsalt neid failesid käsitsi ära kustutada, sest siis läheb teie my context model snapshot paigast ära. Ehk siis see on vaja, seda migratsiooni eemaldamist on siis vaja ikkagi teha läbi siis tööriista. Nüüd, kui migratsioon on olemas, siis saab migratsiooni koodi väliselt peale panna siis .NET EF database update käsuga, mis siis otsib üles teie andmebaasi ühenduse ja kõik, kui see on siis andmebaas on kättesaadav, siis kõik migratsioonid, mida veel andmebaasis ei ole, siis sinna ükshaaval õiges järjekorras, siis nende timestampide järjekorras siis ka rakendatakse. Ja jällegi, nagu te olete oma kihid kuhugi eraldi tõstnud, siis te peate kasutama neid project ja startup project parameetreid. Migratsioonid siis ise on aeg-ajalt destruktiivsed, ehk nad tahavad mingid andmed ära kustutada ja siis tuleb näha sellega mingisugust vaeva. Siin on nüüd näide sellest, kuidas me mingisugust customeri tabelis olevat välja name muudame ja midagi teeme sellega. Ehk näiteks meil on siin või vastupidi siis väljad first name ja last name kaotame ära ja tekitame uue välja name. Aga first name ja last name, selle olevad väärtused on vaja kõigepealt siis kokku kleppida ja siia sellele uuele lisandunud väljale ära kirjutada. Ja siin siis tulebki siis välja step by step, et kõigepealt lisame uue välja, siis kopeerime kõik väärtused andmebaasis ümber ja alles siis kustutame ära first name ja last name'i. Muidu läheb see asi meil katki. Sest mitte katki, mis jääme andmetest ilma, sest see väli tuleb kõik tühjalt. Samuti tuleb siin sageli kontrollida päriselus näiteks nullabilityt, mis siin ka ilusti küljes true on ju. Sest kui me loome uue välja, siis alguses meil ju seal peal väärtuseid ei ole, ehk mingisugune default väärtus, milleks tavaliselt sobib 0 kõige rohkem. Siis see nullabläele lööb meil omakorda koodis asjad nagu sassi, sest nüüd on meil nagu nullabläe string, mida tegelikult võib-olla ei taha. Ja siis tuleb seda teha nagu mitme sammuna, ehk meil tuleb teha kõigepealt selline migratsioon, mis teeb selle nullabläe välja meile, kopeerib väärtused peale, kustutab teised väljad ära, mida enam vaja ei ole, ja siis järgmine migratsioon eemaldab siit küljes selle nullabläe tingimuse. Pluss, selle juures tuleb ka veel kontrollida, et meil päriselt andmebaasis siis ka ei oleks mitte ühtegi nullväärtust, muidu meil migratsioon läheb katki, ütleb, et ei saa seda tingimust täita. Ja kui te nüüd tahate siis seda ära võtta, seda migratsiooni ennem kui te selle siis peale panete, siis tuleb siis .NET EF migrations remove, mis siis võtab kõige viimase migratsiooni maha. Ja teistpidi, kui te olete nüüd juba andmebaasist tahate midagi ära võtta, siis .NET EF database update ja siis selle migratsiooni nimi, mis teile nagu päriselt nagu viimati meeldis. Kõik muud migratsioonid, mis pärast seda juba olid andmebaasis peale pandud, võetakse maha. Ja ega ta neid maha kuidagi maagiliselt ei võta, vaid ta siis, kus see meetod meil siin kadus? Kuskil jutt sellest on meil up meetod ja on meil siis down meetod, ehk siis kasutatakse seda down meetodit. Ja kas see down ka õiget asja teeb, peate siis ise oma koodis kindlalt selles olema. Sest down teeb lihtsalt selle update'i kõik tagurpidi ja koos migratsiooni maha võtmisega kindlasti läheb siis ka mingid andmed tavaliselt kaotsi. Kui tahate, siis saate vaadata .NET EF migrations skripti ja kontrollida, mis sealt siis täpselt välja tuleb. Saate ka seda nagu igat moodi siis kontrollida ja vaadata, millest milline seda näha tahate. Jällegi, mina vist ei ole seda prooviks ole mõned korrad elus kasutanud, aga päris elus küll nagu mitte. Mida nüüd päris elus tuleb kasutada kindlasti, on siis migratsioonide rakendamine runtime'is. Ehk siis runtime'is suhteliselt lihtne tegelikult, keerulisem on osa see, kus te selle andmebaasi kätte saate.
aga kui teil andmebaasi ühendus on olemas, jällegi näidiskoodis me seda vaatame, kuidas mina seda kunagi lahendanud olen, kuidas ennem seda, kui veebiserver päriselt tööle hakkab ja meie kontrollerid tegema hakkavad, kuidas siis ennem seda dependency injectionist andmebaas üles tõsta ja ütelda, et palun tee nüüd migratsiooni kõik ära. Siin siis tuleb sama tegevus, pannakse tööle, mis käsurealtki, ehk ta siis kontrollib, milliseid migratsioone veel ei ole rakendatud ja rakendab need siis kõik üksteise järel sequence'ina. Võtab mingisuguse aja, aga SQL väga kaua aega ei võtta. Sõltub muidugi andmete suurusest, kohati võite oodata tunde muidugi, sõltub, mis te teete. Ja kui te tahate andmebaasi kustutada, siis saate ka seda käsurea pealt teha, .NET EF database drop, koos siis oma vastavate projektidega defineerida need, kust ta midagi leiaks ja selle peale ta küsib ka kinnitus, et kas tõesti kindlasti tahate kustutada ja saate öelda, et jah, kustuta. Ja siis saate uued migratsioonid nullist peale lasta. Ja seda kõike saab ka siis teha koodis, ehk siis sellest create ja dropist on olemas siis vastavad meetodid ka koodi peal, mis siis on see ensure deleted, mis siis võimaldab teil seda asja koodist ära kustutada. Samamoodi on ka olemas create, mis on siis ensure created, aga seda siis kasutatakse rohkem nende andmebaaside puhul, mis on mälupõhised. Ehk siis entity framework'i in-memory provideriga. Ehk mida mina siis koodis tavaliselt teen, kui ma tahan, on siis ensure deleted, mis siis kustutab andmebaasi ja selle järel siis migratsiooni rakendamine. Ehk siis tehakse nullist kõik migratsioonid. Ja lõpuks, kui te nüüd siis jõuate sellisesse olukorda, kus teil on olemas juba andmebaas, siis teil on vaja teha asja, mille nimi on reverse engineering, ehk siis kõik see, mida me siin kursusel käsitsi kirjutame, saab siis olemasoleva andmebaasi pealt lasta süsteemil genereerida. Ja saab siis ette näidata, et mis on minu andmebaasi connection string, mis tüüpi andmebaasiga üldse tegemist on, millistest tabelitest me tahame seda reverse engineeringut saada, kas me tahame saada fluent API-d või data annotatsioone, mis me tahame, et meie andmebaasi konteksti nimeks saaks ja kuhu me siis tahame, et kõik see asi salvestataks, ehk kuhu me AppDB kontekst tekiks ja kuhu me tahame, et meie mudelid tekiksid. Ja see on nüüd kindlasti niuke asi, mis nõuab siis korduvat proovimist. Et kuidas ja mis viisil see asi teile täpselt töötab, kuhu kataloogidesse tahate seda panna ja kuidas ja mida te tahate seal üle kirjutada. Tekitab ta siis C# partial klassid, ehk klass, mis koosneb siis mitmest failist ja siis saab ise valida, kus te siis midagi üle kirjutate, ehk saate genereeritud osa jätta rahule, seda mitte muuta, sest ilmselt on teile vaja seda äkki veel uuesti genereerida, juhul kui source of truth on tegelikult andmebaas ja seda keegi kuskilt väljapoolt update imas käib, ala niuke panga kontekst, kus andmebaasi loomine on täiesti eraldi inimeste tegevus. Ehk siis tuleb seda korduvalt uuesti üle genereerida, iga kord kui andmebaas muutub ja siis on mõistlik oma enda koodis tehtud muudatused kirjutada siis partial osaliste klassidena, mis siis kleebitakse kokku genereeritud klassiga. Ja siia lõppu jälle, nagu ikka, QA, millega siis harjutada oma arusaamist kogu sellest asjast. Ja need on siin tõesti veel kord ainult spetsiaalselt kirjutasin siia selgema seletuse, et need ei ole kindlasti mitte need küsimused, mida me nüüd üks-ühele kavatseme teie käest kaitsmisel küsida ja teie arusaamist sellest saada, vaid need on siis sarnased küsimused. Et ärge neid palun pähe õppige, katsuge palun põhimõtetest aru saada, et te suudaksite aru saada, kuidas see asi siis umbes töötab ja millal mida peaks kasutama.